La guerre des clans de Erin Hunter, cycle 1, livre 1, Retour à l'état sauvage, chez Pocket Junior. Prologue. Une demi-lune luisait sur des blocs de granit lisse qu'elle teintait d'argent. Seul le clapotis des eaux sombres de la rivière et le bruissement des arbres de la forêt proche venaient rompre le silence. Dans l'obscurité, il y eut un frémissement, et de tous côtés surgirent des ombres agiles qui se glissèrent furtivement sur les pierres. Des griffes nues étincelèrent au clair de lune. Des yeux méfiants jetèrent des éclairs ambrés. Puis, comme si elles obéissaient à un signal muet, les bêtes s'attaquèrent. Les rochers fourmillèrent soudain de chats qui se battaient en poussant des cris aigus. Au centre de ce tourbillon de fourrures, de griffes, un énorme animal moucheté au pelage sombre plaqua au sol un matou brun olivâtre avant de relever la tête triomphale. « Cœur de chêne !» gronda le chat tigré. « Comment oses-tu chasser sur notre territoire ? Les rochers du soleil appartiennent au clan du tonnerre. » « Désolé, griffe de tigre, ce sera un nouveau terrain de chasse du clan de la rivière, » cracha le matou brun. Un miaulement inquiet retentit sur la berge, à la fois perçant et chargé d'angoisse. D'autres guerriers du clan de la rivière approchent. « Attention !» Griffe de tigre fit volte-face et vit sous les rochers des corps luisants d'humidité se glisser hors de l'eau. Les troupes ennemies remontèrent la rive en silence, se jetant dans la bataille sans même s'ébrouer. Le chat tigré aux poils sombres foudroya Cœur de chêne du regard. « Vous avez beau nager comme des poissons, toi et tes guerriers, vous n'avez rien à faire dans cette forêt. » Les lèvres retroussées, il montra les dents à l'animal qui luttait pour se dégager. Le cri désespéré d'une chatte du clan du tonnerre s'éleva au-dessus du vacarme. Un félin au corps noueux l'avait plaqué sur le ventre. Il lui sautait maintenant à la gorge, la mâchoire encore ruisselante d'eau après sa traversée. Griffe de tigre entendit le hurlement et relâcha Cœur de chêne. D'un bond puissant, il fit rouler le guerrier ennemi loin de la femelle. « Vite, Poil de souris, sauve-toi !» lui ordonna-t-il avant de se tourner vers le mâle qui l'avait menacé. Elle se releva, une profonde entaille à l'épaule, et s'éloigna à toute allure, grimaçante. Derrière elle, le chat tigré cracha. Le matou du clan de la rivière lui avait taillé le nez. Le sang l'aveugla un instant. Mais il se jeta en avant pour planter ses dents dans la patte arrière de son adversaire. L'animal poussa un hurlement, mais parvint à se dégager. « Griffe de tigre !» miaula un félin à la queue aussi rousse que le pelage d'un renard. « C'est peine perdue. Les guerriers du clan de la rivière sont trop nombreux. »« Non, Plume rousse, le clan du tonnerre ne sera jamais battu, » lui répondit le chat moucheté, qui le rejoignit en quelques bonds. « Ici, c'est notre territoire. » Il secoua la tête avec impatience. Le sang qui coulait sur son large museau noir éclaboussa les rochers de gouttes écarlates. « Le clan saura honorer ton courage, Griffe de tigre, mais nous ne pouvons pas nous permettre de perdre d'autres combattants, » insista Plume rousse. Jamais Étoile bleue ne demanderait à ses guerriers de mener une lutte aussi inégale. Nous aurons l'occasion de nous venger. Il soutint calmement le regard ambré de Griffe de tigre, recula et sauta sur un rocher à la lisière de la forêt. « Repliez-vous, camp du tonnerre, repliez-vous » hurla-t-il. Aussitôt ses troupes se démenèrent pour échapper à leurs adversaires. Crachant et montrant les crocs, elles battirent en retraite à la suite de Plume rousse. L'espace d'un instant, les chats du clan de la rivière semblèrent déconcertés. La victoire était-elle donc si facile ? Cœur de chêne poussa un miaulement de jubilation. Dès qu'ils l'entendirent, les guerriers ennemis joignirent leur voix à celle de leur lieutenant pour crier victoire. Plume rousse balaya ses troupes du regard. D'un mouvement de la queue, il fit un signal, et les chats du clan du tonnerre dévalèrent la pente à l'autre extrémité des rochers du soleil, avant de disparaître entre les arbres. Griffe de tigre fut le dernier à partir. Il marqua une hésitation à l'orée du bois et se retourna pour regarder le champ de bataille ensanglanté. L'air sombre, les yeux plissés de fureur, il suivit les siens dans la forêt silencieuse. Assise seule dans une clairière déserte, une vieille femelle grise fixait le ciel clair de la nuit. Tout autour d'elle, dans l'obscurité, elle entendait respirer des félins endormis. Surgie d'un coin sombre, une petite chatte écaille de tortue s'avança à pas feutrés. La bête grise inclina la tête en signe de bienvenue. « Comment va Poil de souris ?» demanda-t-elle. « Ses blessures sont profondes, Étoile bleue, » répondit la chatte écaille, qui s'assit sur l'herbe fraîche de rosée. « Mais elle est jeune et robuste, elle guérira vite. » « Et les autres ? Ils se rétabliront, eux aussi. »
Étoile Bleue soupira. Nous avons de la chance de n'avoir perdu aucun de nos guerriers cette fois-ci. Tu es une excellente guérisseuse, Petite Feuille. Elle pencha de nouveau la tête pour observer les étoiles. La défaite de ce soir me trouble. Jamais le clan du tonnerre n'a été battu sur son territoire depuis que je suis à sa tête. Les temps sont durs pour la tribu. La saison des feuilles nouvelles est tardive et les petits moins nombreux. Notre clan a besoin de nouveaux guerriers pour pouvoir survivre. Mais on n'est encore qu'au début de l'année, fit remarquer sa cadette. Il y aura d'autres petits à la saison des feuilles vertes. La chatte grise haussa ses larges épaules. Peut-être, mais former des guerriers prend du temps. Le clan du tonnerre manque de combattants pour défendre son territoire. Tu interroges le clan des étoiles ? Murmura Petite Feuille, les yeux fixés elle aussi sur la traînée lumineuse qui scintillait là-haut dans le ciel sombre. Oui, la sagesse des guerriers d'autrefois nous est d'un grand secours. Le clan des étoiles s'est-il adressé à toi dernièrement ? Pas depuis quelques lunes. Une étoile filante scintilla soudain au-dessus des cimes. La queue de la guérisseuse frémit. Son échine se hérissa. Les oreilles d'Étoile Bleue se dressèrent, mais elle resta silencieuse, tandis que Petite Feuille continuait à fixer le ciel. Au bout d'un instant, la chatte écaille baissa la tête et se tourna vers la grise. « C'était un message du clan des étoiles, » souffla-t-elle, le regard perdu dans le vague. « Seul le feu sauvera notre clan. »« Le feu ?» répéta Étoile Bleue. « Toutes les tribus le craignent. Comment pourrait-il nous sauver ?» Petite Feuille secoua la tête. « Je ne sais pas, mais c'est le message que nos ancêtres ont choisi de me faire parvenir. » Le chef du clan du tonnerre posa ses yeux d'un bleu limpide sur la guérisseuse. « Tu ne t'es jamais trompée, Petite Feuille. Les anciens ont parlé, il en sera donc ainsi. Le feu sauvera notre clan. » Chapitre 1er. Il faisait très sombre. Rusty sentait approcher quelque chose. Ses yeux de chaton s'ouvrirent tout grands et il parcourut les broussailles touffues du regard. Il ne savait pas où il se trouvait, mais les odeurs étranges le poussaient à s'aventurer plus loin encore dans l'obscurité. Les gargouillements de son ventre lui rappelèrent qu'il avait faim. Les parfums alléchants de la forêt lui chatouillaient les narines. Au relent moisi de l'humus se mêlait le fumet appétissant d'une petite bête poilue. Soudain, un éclair gris passa en trombe à sa hauteur. Rusty s'immobilisa, l'oreille aux aguets. Sa proie se cachait au milieu des feuilles, à moins de 4 pas. Il savait que c'était une souris. Il entendait le tempo rapide d'un cœur minuscule. Il déglutit pour faire cesser les gargouillis de son estomac. Sa faim allait bientôt être satisfaite. Il se plaqua lentement au sol, prêt à passer à l'attaque. Puisque le vent soufflait vers lui, la souris n'avait pas pu sentir sa présence. Rusty vérifia une dernière fois où se trouvait le rongeur, prit son élan et bondit en soulevant un tourbillon de feuilles. La petite bête fila vers un trou pour se mettre à l'abri, mais le chaton s'était déjà jeté sur elle. Il cueillit l'animal sans défense au bout de ses griffes acérées et le lança assez haut. Sa proie retomba sur le sol couvert de feuilles, sonnée mais vivante. Elle tenta de s'échapper sans succès. Il l'envoya à nouveau dans les airs, un peu plus loin cette fois. La souris parvint à faire quelques pas avant qu'il la rattrape. Un bruit retentit soudain tout près de lui. Rusty balaya la forêt du regard. La bête en profita pour échapper à ses griffes. Quand le chat se retourna, il la vit disparaître dans l'obscurité entre les racines enchevêtrées d'un arbre. Furieux, Rusty renonça à la poursuivre. Il tourna sur lui-même, les yeux flamboyants de colère, pour trouver l'origine du vacarme qui avait fait fuir sa proie. Le tintement continua, de plus en plus familier. Rusty ouvrit les yeux. La forêt avait disparu. Il était bien au chaud dans une cuisine à l'atmosphère confinée, roulé en boule dans son panier. Le clair de lune qui entrait par la fenêtre projetait des ombres sur le sol lisse. Le bruit, c'était celui des croquettes versées dans sa gamelle. Le chaton leva la tête et posa le menton sur le rebord de sa corbeille. Son collier le démangeait. Dans son rêve, il avait senti l'air frais caresser sa fourrure, d'habitude comprimée par la lanière de cuir. Rusty roula sur le dos et savoura le songe quelques instants. Il sentait encore le fumet de la souris. C'était la 3e fois depuis la pleine lune qu'il faisait le même rêve, et le rongeur lui avait toujours échappé. Il se lécha les babines. L'odeur fade de ses croquettes s'imposait peu à peu. Ses maîtres remplissaient toujours son bol avant d'aller se coucher. Les effluves insipides remplacèrent le parfum entêtant de son rêve. Mais comme la faim continuait à lui chatouiller l'estomac, Rusty s'étira pour chasser le sommeil de ses membres et traverser la cuisine à pas feutrés jusqu'à son dîner.
La nourriture lui sembla sèche, sans saveur. Le chaton se força à en avaler encore une bouchée. Puis il abandonna sa gamelle et sortit par la chatière, dans l'espoir que l'odeur de la verdure raviverait les sensations de son rêve. Dehors, la lune brillait. Une pluie fine tombait. À la lumière des étoiles, Rusty remonta l'allée jusqu'au fond du jardin bien entretenu. Le gravier était froid et pointu sous ses pattes. Il fit ses besoins sous un gros buisson aux feuilles vertes et luisantes, chargé de fleurs pourpres. Leur parfum douceâtre lui fit plisser le nez. Ensuite, l'animal se percha sur un des poteaux de la clôture qui entourait son jardin. C'était un de ses endroits préférés. Il donnait directement sur les maisons voisines, mais aussi sur la forêt verte et touffue, au-delà de la barrière. La bruine avait cessé. Derrière Rusty, le gazon tondu ras chatoyait au clair de lune. De l'autre côté de la palissade, les bois étaient plongés dans l'ombre. Le chaton tendit le cou pour flairer l'air humide. Sous son épaisse fourrure, sa peau était à l'abri de la pluie et du froid, bien que son pelage roux fût constellé de gouttes scintillantes. Il entendit ses maîtres l'appeler une dernière fois à la porte de derrière. S'il rentrait maintenant, il serait accueilli par des caresses et des mots affectueux, puis invité dans leur lit bien chaud où il se pelotonnerait au creux d'un genou en ronronnant. Cette fois, il résista. L'échine du chat se hérissa soudain. Là-bas, quelque chose bougeait. Il se sentait épié. Rusty scruta les arbres. Impossible de voir ou de flairer quoi que ce soit dans l'air nocturne chargé d'arômes boisés. Il se releva et planta ses griffes dans le poteau pour s'étirer. Les pattes tendues, le dos rond. Il ferma les yeux pour humer encore une fois les alentours. Le parfum plein de promesses le poussait à s'aventurer dans le noir. Il s'accroupit un bref instant, les muscles bandés. Puis il sauta dans les hautes herbes de l'autre côté de la clôture du jardin. Lorsqu'il toucha le sol, la clochette de son collier tinta dans le silence de la nuit. « Où tu vas comme ça » miaula une voix familière derrière lui. Le chaton roux leva la tête. Un jeune matou, noir et blanc, s'était juché sur la barrière avec maladresse. « Salut, Ficelle » lança Rusty. Le nouveau venu ouvrit de grands yeux couleur d'ambre. « Ne me dis pas que tu vas dans la forêt ?»« Juste pour jeter un coup d'œil, se défendit-il mal à l'aise. Ne compte pas sur moi pour t'accompagner. C'est trop risqué. » L'animal fronça le nez d'un air dégoûté. Prosper y est allé une fois. Il indiqua d'un mouvement de tête la maison où vivait leur aîné, quelques palissades plus loin. « Ce bon gros matou, ça m'étonnerait » s'esclaffa Rusty. « Il n'a quasiment pas quitté son jardin depuis son passage chez le vétérinaire. Il ne sait que manger et dormir. » « Si, je t'assure, il avait même attrapé un rouge-gorge. Eh ben, si c'est vrai, c'était avant le veto. Maintenant, il se plaint que les oiseaux l'empêchent de dormir. » De toute façon, poursuivit Ficelle indifférent à son ton méprisant, Prosper m'a dit qu'il y a des tas d'animaux dangereux là-bas. Des chats sauvages énormes qui dévorent des lapins vivants au petit déjeuner et qui se font les griffes sur des os. Je vais juste jeter un coup d'œil, ça ne sera pas long. Je t'aurais prévenu, grogna son ami. Il tourna le dos à Rusty et sauta de la clôture dans son jardin. Le chaton roux s'assit dans l'herbe grasse, de l'autre côté de la barrière. Il se lécha nerveusement l'épaule en se demandant s'il y avait du vrai dans les racontards de Ficelle. Le mouvement d'un miaulement animal attira soudain son attention. Il le regarda d'étaler sous un roncier. D'instinct, Rusty s'aplatit contre le sol. Il se glissa à pas lents à travers les broussailles. Les oreilles dressées, les narines dilatées, l'œil fixe, il s'avança vers la petite bête. Maintenant, il la voyait bien. Assise parmi les branches épineuses, elle grignotait une grosse graine. Une souris. Le félin fléchit les pattes arrière, prêt à bondir. Il retenait son souffle pour empêcher sa clochette de sonner. Son cœur battait la chamade. Encore mieux que dans ses rêves. Un bruit de feuilles et de brindilles piétinées le fit sursauter. Trahi par le tintement de son grelot, il vit sa proie disparaître ventre à terre dans le taillis le plus touffu du roncier. Immobile, Rusty balaya du regard les alentours. Il aperçut la pointe blanche d'une épaisse queue rousse qui dépassait d'un massif de fougères en face de lui. Il flaira une forte odeur inconnue, celle d'un carnivore. Pas de doute, mais ni chien ni chat. Captivé, Rusty en oublia la souris et observa avec curiosité la touffe de poils orangés. Il voulait voir ça de plus près. Tous les sens en éveil, il se mit en chasse. C'est alors qu'il l'entendit. Le son, lointain et étouffé, venait de derrière lui. Il tourna la tête pour mieux l'écouter. « Des bruits de pas ?» se demanda-t-il sans interrompre sa progression, les yeux fixés sur l'étrange fourrure rousse. Dans son dos, le bruissement s'enfla, devint une vraie calvacade. Il comprit qu'il était en danger. Trop tard. Heurté de plein fouet, il fut projeté dans un bouquet d'orties.
Il gigota en poussant des cris aigus pour se débarrasser de l'assaillant agrippé à son dos. Son adversaire se cramponnait à lui. Ses griffes acérées lui labouraient l'échine. Rusty sentait des dents pointues lui rafler le cou. Il se démenait comme un beau diable pour se dégager. En vain. L'espace d'un instant, il crut que tout était perdu. Puis il se figea. Près d'une inspiration subite, il se laissa tomber sur le dos. Il savait d'instinct ce qu'il risquait en exposant la peau fragile de son ventre, mais il n'avait pas d'autre solution. Il eut de la chance. La ruse sembla fonctionner. Il entendit son agresseur pousser un râle, le souffle coupé. Rusty parvint à se libérer et s'élança vers la maison sans un regard en arrière. Un bruit de course l'avertit que l'autre animal lui donnait la chasse. Les griffures le brûlaient. Pourtant, il préféra faire demi-tour et combattre plutôt que de se laisser encore sauter dessus. Il s'arrêta en dérapage contrôlé, se retourna et affronta son poursuivant. C'était un autre chaton au pelage gris ébouriffé, au large museau et aux pattes robustes. Impressionné par les épaules puissantes qu'il devinait sous cette fourrure soyeuse, Rusty eut le temps de reconnaître l'odeur d'un mâle. Puis son assaillant, surpris par sa volte-face, le percuta violemment et s'effondra, hébété. Le chaton roux tituba sous le choc, le souffle coupé. Il retrouva vite son équilibre cependant et fit le gros dos, le poil hérissé, bien décidé à se jeter sur le matou. La bête s'assit alors sur son arrière-train en se léchant une patte avant, toute agressivité évanouie. Rusty éprouva une étrange déception. Les nerfs tendus à craquer, il était prêt au combat. « Pas mal, dis donc !» lança gaiement l'animal. « Tu te défends bien pour un chat domestique !» À un moment, le chaton resta sur ses gardes. Mais se rappelant la force qu'il avait sentie dans les pattes de son adversaire, il se détendit. « Et je t'affronterai encore s'il le faut !» gronda-t-il. « Moi, c'est Nuage Gris, reprit le matou sans se soucier de ses menaces. Je suis un des apprentis du clan du tonnerre, un futur guerrier. Rusty garda le silence. Il ne comprenait rien à ce que ce félin au nom étrange lui racontait. Mais il sentait que le danger était passé. Pour cacher sa perplexité, il lissa à grands coups de langue les poils ébouriffés de son poitrail. « Qu'est-ce qu'un chat domestique comme toi fabrique dans la forêt? Tu ne sais pas que c'est imprudent? Si tu es le plus grand péril qui me guette, alors je crois que je m'en sortirai, bluffa Rusty. Nuage Gris le considéra un instant les sourcils froncés. « Oh, ne crois pas ça! Si tu tombes sur un chasseur expérimenté, il peut t'affliger des blessures qui te feront passer l'envie de revenir. »« Un chasseur ?» Un frisson de peur parcourut le dos de Rusty. « Quoi qu'il en soit, je n'ai aucun intérêt à te battre, » ajouta son assaillant en se mordillant une patte. « Tu ne fais partie d'aucun clan, c'est évident. »« D'aucun clan ?» répéta Rusty interloqué. Nuage Gris poussa un soupir. « Tu as sûrement entendu parler des 4 tribus qui se partagent les terrains de chasse des environs. J'appartiens à celle du tonnerre. Nos ennemis essaient toujours de nous voler notre gibier. Le clan de l'ombre, surtout. Eux, ils sont si féroces qu'ils t'auraient taillé en pièces sans hésiter. » Il feula avec colère et reprit. « Nos guerriers les empêchent de pénétrer sur notre territoire pour capturer des proies qui nous reviennent de droit. Quand mon entraînement sera terminé, je serai tellement puissant qu'ils trembleront devant moi. Ils n'oseront même plus nous approcher. » Rusty plissa les yeux. Il s'agissait sans doute d'un des chats sauvages dont lui avait parlé Ficelle. Il vivait à la dure, chassait pour se nourrir, se disputait la moindre parcelle de viande. Pourtant, le chaton n'avait pas peur. En fait, il lui était difficile de ne pas admirer l'assurance de son adversaire. « Alors tu n'es pas encore guerrier ?» lui demanda-t-il. « Pourquoi? Tu l'as cru ?» ronronna Nuage Gris avec fierté avant de secouer son large museau soyeux. « Eh bien non, et de loin. Il faut d'abord que je termine mon apprentissage. Les petits ne commencent à s'entraîner qu'à l'âge de 6 lunes. Aujourd'hui, c'est ma première sortie en tant que novice. Pourquoi ne pas plutôt te chercher des maîtres et une maison bien douillette? Ta vie serait bien plus facile. Il y a des tas d'hommes qui voudraient d'un chaton comme toi. Il te suffirait de te percher bien en évidence et de prendre l'air affamé un jour ou deux. Tout ça pour des croquettes desséchées et une pâtée infecte? Merci bien. Chat domestique, ce n'est pas une vie. Les bipèdes les mènent à la baguette. Manger des choses insipides, faire ses besoins dans une boîte et ne sortir que si on vous y autorise? Jamais. Ici, on vit dans la nature en toute liberté. On va où on veut, quand on veut. Il conclut sa tirade par un feulement triomphal avant d'ajouter malicieux. Tant qu'on n'a pas goûté à la viande de souris, on ne sait pas ce que c'est que la vie. Tu en as déjà mangé? Non, avoua Rusty sur la défensive. Jamais. Alors, tu ne peux pas comprendre. Tu n'es pas né en liberté. Le sang des guerriers ne coule pas dans tes veines. Tu n'as jamais senti le vent dans tes moustaches. Ça fait une sacrée différence. Les chats de la ville ne sauront jamais ce qu'ils perdent.
Rusty se rappela les sensations de son rêve. « Ce n'est pas vrai !» s'écria-t-il indigné. L'animal ne répondit pas. Il suspendit soudain sa toilette, une patte en l'air, et renifla. « Des chats de mon clan !» souffla-t-il. « Tu devrais filer. S'ils te surprennent à chasser sur notre territoire, ça ne va pas leur plaire. » Rusty regarda autour de lui, perplexe. Il ne décelait aucune odeur suspecte. Mais le ton pressant de Nuage Gris fit se hérisser sa fourrure. « Vite, sauve-toi !» Il se prépara à bondir dans les buissons sans savoir de quel côté venait le danger. Trop tard. Un miaulement menaçant s'éleva derrière lui. « Que se passe-t-il ici ?» Rusty fit volte-face. Une grande femelle grise majestueuse sortait du sous-bois. Elle était magnifique malgré son museau zébré de poils blancs et sa vilaine balafre au travers des épaules. Son pelage soyeux brillait d'un éclat argenté au clair de lune. Étoile bleue. À côté de lui, l'apprenti s'aplatit contre le sol, les yeux plissés. Il s'inclina encore plus bas quand un matou à la belle robe mouchetée d'or pénétra lui aussi dans la clairière. « Tu ne devrais pas être si près de la ville, Nuage Gris !» grogna le mâle avec colère en le foudroyant du regard. « Je sais, Cœur de Lion, je suis désolé !» répondit-il les yeux baissés. Rusty se tapit lui aussi ventre au sol, les oreilles frémissantes. Ces félins étaient baignés d'une aura de force qu'il n'avait jamais vue chez ses voisins de la ville. Et si Ficelle avait dit vrai. « Qui est-ce » demanda Étoile Bleue. Le chaton tressaillit quand elle posa sur lui un regard perçant. Il se sentit soudain encore plus vulnérable. « Il est inoffensif !» s'empressa d'expliquer Nuage Gris. « Il ne fait partie d'aucun clan. C'est un simple chat domestique. » « Un simple chat domestique ?» Irrité, Rusty tint cependant sa langue. La femelle qui avait surpris son regard furieux fronçait les sourcils. Il détourna la tête. « Voici Étoile Bleue, le chef de mon clan !» lui souffla l'apprenti. « Et Cœur de Lion, mon mentor. C'est lui qui m'entraîne à devenir un guerrier. »« Merci pour les présentations !» jeta froidement le matou. Sa compagne fixait toujours Rusty. « Tu te bats bien pour un chat domestique !» déclara-t-elle. Les chatons échangèrent un regard interloqué. Comment pouvait-elle le savoir ? « Nous vous surveillons, continua-t-elle, comme si elle avait lu dans leurs pensées. Nous nous demandions comment tu te débrouillerais avec un intrus Nuage Gris. Tu l'as attaqué avec bravoure. » Le jeune novice parut enchanté du compliment. « Relevez-vous, leur ordonna-t-elle, les yeux posés sur Rusty. « Toi aussi, chat domestique. » Il se redressa aussitôt et soutint calmement le regard d'Étoile Bleue. « Tu as bien réagi. Nuage Gris est plus fort que toi, mais tu t'es servi de ta tête. Et tu lui as fait face quand il t'a poursuivi. Je n'avais jamais vu un chat des villes montrer autant de courage avant toi. » Il parvint à incliner la tête pour la remercier, surpris par ces félicitations inattendues. Le plus étrange restait à venir. « Je me demandais comment tu te débrouillerais ici, loin du territoire des bipèdes. Nous patrouillons souvent sur nos frontières, et je t'ai vu de nombreuses fois fixer la forêt, assis au bout de ton jardin. Voilà qu'enfin, tu as osé te risquer dans les bois, poursuivit-elle pensive. Tu sembles avoir un don naturel pour la chasse. Et des yeux perçants. Tu aurais attrapé cette souris si tu avais hésité moins longtemps. »« C'est vrai ?» balbutia Rusty. Cœur de Lion intervint. Il parlait avec déférence, mais sur un ton pressant. « Voyons, Étoile Bleue, ce n'est qu'un chat domestique. Il ne devrait pas chasser sur le territoire de notre clan. Qu'il retourne chez ses bipèdes. »« Retourner chez mes bipèdes !» rétorqua Rusty agacé. Les paroles de la chatte l'avaient transporté de fierté. Dire qu'elle l'avait remarqué, qu'elle avait été impressionnée par ses capacités. « Je suis juste venue attraper quelques souris. Je suis sûre qu'il y en a assez pour tout le monde. » Étoile Bleue s'était tournée vers le chasseur pour lui répondre. Elle fit soudain volte-face. Ses yeux étincelaient. « Il n'y en a jamais assez !» cracha-t-elle. « Si tu n'étais pas si bien nourrie, si ta vie n'était pas si douillette, tu le saurais. » Cette brusque flambée de colère déconcerta Rusty. Mais l'expression atterrée de l'apprenti suffit à lui faire comprendre qu'il avait parlé trop librement. Cœur de Lion s'avança aux côtés de son chef. Les deux guerriers se penchèrent sur lui, menaçants. Sous le regard sévère d'Étoile Bleue, toute la fierté du chaton s'évanouit. Il n'avait pas affaire à de bons gros chats domestiques, mais à des félins affamés, qui n'allaient pas tarder à achever ce que Nuage Gris avait commencé.